Малкъар, нарт къаласы, нарт оюнланы уясы. Не хычыуун эшитиледи ата-бабала ауазы. Дебет дорбуну, нарт бора, Сосурукъ дорбуну, Нартия, Къарашауайны къол тирмени, Эмегенле буруу, Алауганны аякъ ызы. Нартланы Тейри дунияда артыкълыкъны къурутургъа деп джаратхан эди. Ол борчну толтура, ала ант этип, тюзлюк хорлагъынчы аямай кюрешгендиле. Нарт атлары джерни тепдире, ол атланы тылпыулары туман этдире, къылкъыяр къамалары уа артыкълыкъны джолун кесе. Нарт улулары, Тейри къуллары. Бизни къарачай-малкъар нарт халкъыбыз бюгюнлюкге дери не заманда да Тейриге тюз ниет, тюз къуллукъ этгени ючюн сакъланнганды. Нартланы заманы адамланы насыплы заманы болгъанды. Кавказда джашагъанла кийик джаныуарлагъа бла юй хайуанлагъа арталлы да тиймегендиле. Ханс джыл узуну джашиллей, кёклей тургъанды. Ауруула, адамны къабып ачытхан сокъур чибинле болмагъандыла. Ач, джарлы адам тюртюлмегенди. Кичиле таматаланы айтханын этгендиле, таматала уа оноуну бирге келишдиргендиле. Чырайлы, джигит, огъурлу, ишни сюйген нартла киши халкъгъа джутланмагъандыла, кеслерини малларын, джерлерин, юйдегилерин сакълагъандыла. Нарт уланла залимликни унамайла, аллайланы къырмагъанлай къоймайла, джигитликден кем болмагъан деу нартла, тюплеринде къурч темирча нарт атла. Нарт батырланы хар кюнлери, ишлери, оюнлары, саулай джашаулары, ашаулары да тюзлюкге къуллукъ этиу бла байламлы эди. Темир анга тылы кибик болгъанды, къалай сюйсе, алай ары бургъанды, Тырмы таудан магъаданын тюшюргенди, садакъ окъла кюбе этип бергенди, дебет болгъан темирлени чыгъаргъан, темир ишге юйренирге буюргъан. Ёрюзмек саулай нартны башыды, Схуртукланы Схуртукну джашыды. Ёрюзмек дегенинг нарт ёзденди, нартны Къызыл Фукдан азат этгенди, Ёрюзмек нартны кёлюне джетгенди. Кюндю Сатанайны атасы, айды аны тапхан татлы анасы, ол Сатанай болгъан нартла анасы, Ёрюзмек да болуп нарт аскерни атасы. Къарашауай Алауганны деу джашы, чыран бузла болдула сууу, ашы, Къарашауай пелиуан нарт уланы, ким да демлешип онгламагъанды аны. Нарт батырла жортуулгъа чыкъдыла, ала жолда отсуз, къуусуз къалдыла. Сосурукъ да ол жыйында болгъанды, бир от алып келейим деп жортханды. Деу эмегенни от жарыгъына келгенди, эмеген бла демлешип, кекелинден сермегенд, башын кесгенд да, отну алып кетгенд. Халкъ эсинде сакъланнган къарачай-малкъар нарт оюнланы саны 300-ге жетедиле. Тутуш, атыш, жыгъыш, кюреш, къазыкъ оюн, чюйке, умбаш таш, бирин айт да, бирин къой. Аланы жыйып, басмалап, халкъыбызгъа къайтаргъанла уа Таумурзаланы Далхат бла Байрамкъулланы Хамитдиле. Нартла къуру къазауат этип да турмагъандыла. Ала жыр тепсеу усталары да болгъандыла. Нарт жырланы усталары, жырны жолу Тейриге дегенлей, фахмулары бла миллетге жюрек кюч бере, ниет белгиле салып тургъандыла. Тепсеулени юсюнден айтханда уа, Кавказда бизден кёп буруннгу тепсеулери болгъан миллет жокъду. Аланы 100-ден артыгъын жыйып, халкъыбызгъа къайтаргъан Къудайланы Мухтаргъа Аллах узакъ ёмюр берсин. Аллахха шукур, нарт джигитлерибизни тарыхы юзюлмегенди. Дунияны эм бийик тауу Эверестге ёрлеген Ёлмезланы Абдулхалимча, таулада къыйынлыкъгъа тюшгенлени къутхаргъан Акъкюбекланы Адилбийча, Олимпиада джигитлери Аккайланы Хаджимуратча, Байрамукъланы Исламча, Ностуланы Мусача кёп джашларыбыз, къызларыбыз да халкъгъа къууанч сыната, бюгюнлюкде да джюреклерибизде ёхтемлик туудурадыла. Бу байрам ёсюп келген джаш тёлюню ахшы тёрелерибизге, адетлерибизге юйрете, халкъыбызны миллет даражасын кётюрюуге себеплик этер деген умутлубуз. Земля моих отцов, ты птицей одинокой взметнулась гордо ввысь за совесть и за честь. Ещё в глуби веков ты бредила свободой. О, сколько страшных бед с тех пор сумела снесть! Лишениям нет числа, но ты не оступилась, никто не покорил залитых солнцем гор. Ты сквозь века несла терпение и силу, и вот настал твой час свободы дивен зор. Милый сердцу край, Балкария, сыны твои стеной восстанут в час лихой, но пусть орлы всегда над нами пролетая, ахшы адетлери унутулуп, гунч болуп барады деген сёзлени биз арт кезиуде кёп эшитебиз. Ол шарт бизни бек жарсыта. Эски тёрелени биз барысын да турушу-турушунлай артха къайтаралмасакъ да, аланы билирге, сакъларгъа уа борчлубуз. Огъары Малкъар а не сагъатда да тёрени, адетни, къылыкъны кючлю тутханы миллетибизни аузундады. Аны кертилигине шагъат а бу арт кезиуде мында бардырылгъан байрамладыла. Быйыл жай айлада «Ата журтум Малкъарым» деген байрам, сора ма бу кюз артында да жангы къуралгъан «Уллу Малкъар — нарт къаласы, нарт оюнланы уясы» деген байрам. Ол кюнден бери туура хаблагъа эллиле тышындан да кёпле жыйылгъан эдиле. Келбетли Малкъар къучагъын кере, къазанла асылып, туз, гыржын, зынтхы, боза, тюрлю-тюрлю аш-азыкъла, хантла бла да келген къонакълагъа жарыкъ тюбей эди. Байрамны ачып бардыргъанла уа Россия Федерацияны сыйлы артисти Бапыналаны Зариф бла белгили поэт Табакъсойланы Мухтар эди. Сиз эркин этсегиз, башлайбыз биз малкъар оюнланы. Хайдагъыз, тебирегиз энди. Тёрде олтуруп тургъан къартланы аллына майданны тёбен жанындан атлыла тизим болуп, Огъары Малкъарны тамгъасыны макетин кийирдиле. Багъалы жамауат, ма былайда бизни аллыбызда битеу ол шахардан келген жыйынны алып келген айтхылыкъ таурухчуларыбыздан, айтхылыкъ таматаларыбыздан, сыйлы къартларыбыздан бир акъсакъал барды былайда. Ол да кимди десегиз, кесигизни элли жашыгъыз, Таумурзаланы Далхат, Къабарты-Малкъарны халкъ жазыучусу, жомакъчысы, таурухчусу. Энди уа бу иш башланнганы бла бирге алгъыш сёзню Далхатха берейик. Салам алейкум, жамауат. Бюгюн Орусбийланы Наурузну алгъышын окъурукъма сизге, кёлден а билалмайма аны. Аллах, аузума ахшы сёзле сал. Кёрген, тёзгениме шагъат болуп къал. Бызынгыда Мусос тау бек болсун, Чегемдеги Къапчагъай бузулмасын, Малкъардагъы Гюлчю тау унутулмасын. Бахсандагъы Букъа тау тюрленмесин, Хаймашаны кырдыгы ёзгермесин, Жараштыны жылкъысы урланмасын, айтырыгъым къулакъгъа тап эшитилсин, жерибизни айбатлыгъы ёзгермесин, ариу субай турч бешикге бёленсин, уллу анамы жыр тауушу эшитилсин. Бу сёзлени унутмагъыз, мен айтама, халкъ макъамын суутмагъыз, аман хапар къозгъамагъыз, тукъумсузгъа жолукъмагъыз. Алгъышым сизге барсын, эсигизге ызын салсын, туугъан сабий акъылдан юлюшлю алсын, анасыны тауушуна къууансын. Оюнубуз къурумайын, сынжырыбыз къурушмайын, мунглукъ болсун элибизде, жыр сакълансын кёлюбюзде. Энди уа бозаякъны бети кёкге ачыкъ кибик, мен мындан бир уртласам, ол уртламны тамчылары сизге алтын болуп къалсынла. Далхат, Аллах разы болсун. Аллахдан разылыкъ да, Аллахдан онг да тилеп, оюнларыбызны, нарт оюнларыбызны Цыкъалланы хажини, Мухадин хажини дууасы бла, алгъышы бла, тилеги бла башлайыкъ. Ассаламу алейкум, багъалы балаларым, багъалы эгечлерим, багъалы къарындашларым. Аллахны рахматы саламат болсун. Къууанч кюнюгюз бла, къууанч кюнюгюз кёп болуп, Аллахны рахматы бла зашаргъа узакъ ёмюр Аллах берсин. Саулай да халкъыбызгъа, саулай да Россей халкъыбызгъа. Эки кере зыйылыу этесиз да, бу зыйылыугъуз кюнден кюннге кёп бола барырча, къалгъан эллерибизге да Аллах насып берсин. Ассаламу алейкум. آمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم اغفر ذنوب جميع المؤمنين مؤمنات، مسلمين مسلمات، ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. فاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бу нарт оюнланы кеч-эртде болмаса да, миллетибизде башламай зарарыкъ тюйюл эди. Бюгюннгю байрамны къурап бардыргъаныны магъанасы ёсюп келген жаш тёлюню бизни ата-бабаларыбыздан келген ахшы тёрелерибизге, адетлерибизге юйретиу эм халкъыбызны миллет даражасын кётюрюрге себеплик этиудю. Огъары Малкъарны эки орта школуну сабийлеринден сора да бери битеу Черек районну эллеринден да келген школчула хунерлерин тюрлю-тюрлю эришиуледе кёргюзте эдиле. «Эришмеген эр болмаз» деген сёзню кертичилигине дагъыда бюгюн биз бир кере тюшюннген эк. Огъары Малкъарны эки орта школу да хар бири кесича таулу тойну баргъан халын кёргюзтюу жаны бла тепсеу композицияла къурагъан эдиле.